бэйэҥ тускунан билигин отой тугу даҕаны билбэт эдэр оҕолор дии Олор бу хахалыы тыллаах, хахалыы тыыннаах эдэр ыччакка эн бэйэҥ тускунан хайдах бэйэҥ тускунан кэпсиэҥ Ол төрдүм ыраах оҕус. Ханна төрөөбүттүнүй? Оттон мин туохха баайаҕа томторуор онно төрөөбүт. Таатта улууһа. Таатта улууһа. Кимтэн ити Чүркөх кимтэн ыраах буолла дии Сантыртан? Сантыттан ыраах. Хайдик көттүөппэр мин Тааттаны үчүйдик Арҕаа өттүгэр. Арҕаа өттүгэр. Арҕаалыы хоту өттүгэр. Биһиги Саахаптар диэн дьоннор мин эһэм Чаахаптар диэн Таатта улууһугар Баайаҕа нэһилиэгэр онно Нойхоон диэн алааска онно төрөөбүппүт. Ол Баайаҕаҕа тахсан Нойхоон диэһиргэ алааска олорон онно сэттэ оҕону төрөтөр Түмэпий оҕонньор. Ону онтон ол хаамай улахан оҕото мин ийэм буолар Бороскуобуйа диэн. Оҕо уопсай сэттэ оҕоттон. Инньэнэн сэттэни бүтэрэн бараммын кадровай буоччу буолан тыаҕа тахсыбытым. Ону үс сылы быһа кадровай бучуотунан сылдьан. Ытык Күөлгэ киирбиппэр аны Ытык Күөлгэ мастарыскыай баар эбит. Онно уһаналлар. Ону ондуруга хабырылла оҕонньорго миин үөрэттэрэннэр сыл аҥары үөрэтэн бараммын ону остуолдьар буоламмын онно үлэлээтим. Онно үлэлээн бараммын туу балтараа сыл үлэлээтим да икки сыл үлэлээтим. Онтон аны туу оччолорго кулуупка дьэ байаан диэн баар. Мин оттон музыкаҕа оонньуубун, ону баяҥҥа оонньуур этим. Инньэнэн аны баянист буолдум. Училище музыкальное училище тиийэн гран Григорьяҥҥа. Аны онно теоретическое отделениеҕа онно ыллылар. Дьэ арай биир туттубут-хаптыбыт киһи дьэ сотору ыстаан эбиттэн хомуһу ойутан таһаара-таһаара туохтан наһаа үчүгэйдик оонньуур киһи баар эбит. Мин ону эккирэтэ сылдьаммын дьэ көрөбүн. Миги туттар-хаптар киһибит буолла кэнники билбитим Лука Николаевич Турунин эбит. Курдук бу, бу үчүгэй дьыала. Дьэ, курдук бу инструменнар өссө атын дьоннор эмиэ оҥоруохтарын наада. Ити биирдии инструмены биирдии киһи дьарыктанан наар онон эрэ дьарыктанан оҥоруон наада. Оччоҕуна хайдан барыа. Оттон элбэҕин инструмени биирдэ оҥорор буоллаҕына онтука кыайтарбат. Ону наар биири ону ааҕыахха наада. Дьоннору өттө кэпсэтиэххэ наада. Хаамай кылаабына онно ыйда. Мин ити кими кытта Сергей Хивиерэптиин элбэхтэ алтыспытым. Ити ойун дүҥүн технологиятыгар. Хата билигин кытайдарга туохпут устан ылыахтара. Уонна бу миэнэ диэтэҕин. Хантан булалыах? Бүтэһигин бэрдьигэстээхтэр оҥоро сылдьаллар билигин. Ойдуону уонна айааны. Дьэ ол эмиэ үчүгэй. Оҥоро сатыыллар. Кинилэр эмиэ ыһа ыстылар. Ону ити бу үҥкүү театрын иһинэн холбоотулар. Биһи театрбыт иһинэн. Дьэ бэрэбин. Ыһа ыспыттар. Көрөдьө онно технологиятын дьаан кытаатын дьар киһи эдэр киһи кытаат. Мин аны эккирэтиһэр кыам суох. Онон ити ити дьыаланы төрүт ханнык баҕарар инструмент буоллун, күпсүүр буоллун, дьаҕа буоллун, дьарыкта буоллун, сатана буоллун. Аҥаар ута хатаннын да хатамматын. Технологиятын устан ылыаххын наада. Хайаан даҕаны. Онто хайда-хайдан иһиэ буоллаҕа дии. Онукан сыала история буолан таас. Саха инструменнар маны хайдан испит диэн. Хайтаҕай? Онно ото хомус хомуспутун кырыыппабытын ол иһин паттерныах суохха наада. Дьэ, дьэ, патент наада уонна. Дьоно тиэйэн эппитин дьэ кытайдарын кыччыгылыахтара. Олумуна. Бу чугас аймахтар. Ылыахтар ким баҕарар ылыа.